Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә адырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысуа ахҭыс хадақәа шәзеиҭарҳәоит ажәабжьқәа редакциа ажурналистцәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аԥсны Аконституциа аиҭакрақәа ралагаларазы аусутә гәыԥ аилатәара мҩаԥысит. Урыстәыла ахархәара зцәыӡыз ахсаалагақәа Visa, MasterCard реиԥш иҟоу ҳара ҳҿгьы рхархәара маҷхо иалагеит. Жәларбжьаратәи Аидгыла «Алашареи» Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси есышықәс еиԥш сынтәагьы имҩаԥыргеит абаза хәмаррақәа. Жәлар реизараҿы Аԥсны Аконституциа аиҭакрақәа ралагаларазы ажәалагалақәа рыҟаҵаразы аусутә гәыԥ аилатәара мҩаԥысит. Уи алахәылацәа Аԥсны Ахадеи азакәанԥҵаратәи, анагӡаратәи мчрақәа рыбжьара рнапынҵақәа реихшара иазааҭгылеит. Аполитикатә мчрақәа зегьы ргәаанагарақәа ҳасаб рзуны, аҳәынҭқарратә маҵурауаа ахадақәа рнапынҵақәа еихшатәуп. Уи ҳтәылаҿы аполитикатә ҭышәынтәалара ашьақәыргылара иацхраауеит ҳәа рыԥхьаӡоит аусутә гәыԥ алахәылацәа. Необходимости, да, внесения изменений в действующую Конституцию говорится давно, несколькими созывами. Очень много политиков до создания этой рабочей группы занималось разработкой своих предложений. Мы пригласили практически всех в рабочую группу для того, чтобы саккумулировать все те предложения, которые были до этого, и для того, чтобы выработать сбалансированный, ну, устраивающий, согласованный со всеми политическими силами, со всеми профессиональным сообществом вариант внесения изменений в Конституцию. Ещё раз повторюсь, что мы сюда подготовили внесение изменений только в четыре главы, больше мы не успели. Вы наблюдали, наверное, иной раз, как бурно проходило обсуждение тех проектов, которые представляли наши коллеги, выражалось мнение многих наших коллег по той согласованной, значит, по согласованному варианту внесения изменений в нашу Конституцию. У нас ещё есть мнение других наших коллег, участников рабочей группы. И я думаю, что они будут иметь возможность об этом сказать. Хотел бы сейчас ещё раз поблагодарить участников рабочей группы, имея своё видение внесения изменений, в то, что вы согласились, нашли согласие, да, для того, чтобы выработать тот компромиссный вариант, который мы сегодня доложим моим коллегам, депутатам парламента. Спасибо. Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь иԥшәма Марина Шаниа иԥҳа Лиа Багаԥшь идикылеит Бадра Гәынба. Аиԥылара азкын Сергеи Уасил-иԥа игәалашәара анаунагӡатәра, ҷыдала Аҟәа ихьӡ зху ашҭа ахаҿра аихтәра. Бадра Гәынба иазгәеиҭеит, азҿлымҳара ӷәӷәа шарҭо зыԥсҭазаара зегь зыԥсадгьыл иазызкыз Аԥсны актәи, аҩбатәи анапхгаҩцәа ргәалашәара. Акультура аминистр Даур Ақаҩба излеиҳәаз ала, амонументалтә комиссиа иаарласны аҵыхәтәантәи аӡбамҭа адкылараан иҟоуп аиԥылараҿы излацәажәаз азҵаарагьы. Бадра Гәынба имҩаԥигеит иара убас даҽа еиԥыларакгьы. Урыстәыла амедиатә шьапылампылтә лига аиҳабы Дмитри Кәартаа дидикылеит аԥсуа шьапылампылтә командақәа амедиатә шьапылампылтә турнир ралархәра азҵаара иалацәажәан аиԥылараҿы. Тема, по которой мы сегодня встретились, считаю, что она очень актуальная, важная. Это связано с развитием спорта, это связано с возможностью наших спортсменов участвовать в турнирах, которые сегодня являются очень интересными и для молодёжи в том числе. В частности, если говорить о медиалиге, да, вот сегодня мы знаем, какая заинтересованность молодых людей, какой отклик находит у молодёжи этот турнир. И было бы интересно, безусловно, если бы наша абхазская команда принимала участие. Есть определённые ограничения, связанные с участием в профессиональных турнирах. Но я думаю, что нам надо делать небольшие шажки для достижения этой главной цели. Думаю, что в рамках тех предложений, которые мы сегодня услышим, сделаем правильные шаги для того, чтобы реализовать этот проект. Единая футбольная лига в последнее время, даже так, с первого дня своего существования стала очень популярным и интересным продуктом для молодежи. Мы вообще считаем, что это, в принципе, спорт 21 века, спорт нынешней молодежи. И самое важное, знаете, тут не всегда про спортивную составляющую, что немаловажно, но мы видим здесь большую перспективу с точки зрения узнаваемости у молодого поколения как раз-таки Республики Абхазия, потому что большое количество людей смотрит, большое количество людей приходит на игры. Вы правильно отметили, что, ну, медиалига, она чуть-чуть, она не чуть, она вообще вне структур футбола. Вот, поэтому там участвуют команды из Казахстана, сейчас будет команда из Узбекистана, команды из разных других регионов России. Вот, планируется и большое международное событие. Надеюсь, мы его сможем реализовать. Также Николай Осипов, это президент медийной футбольной лиги, передавал вам большой привет. И также он передает, что очень также заинтересован в том, чтобы команда из Абхазии приняла участие в Кубке лиги, это кубок медийной футбольной лиги. Ну и, в принципе, команды из медийной футбольной лиги уже были в Абхазии и не раз. Поэтому, я думаю, получится сделать хороший, классный праздник на протяжении всего промежутка того, когда будет проходить турнир. Ашәарҭаныҟәа аамҭазы ауааԥсыра рхымҩаԥгашьаз адырра рыҭара иазку азҵаатәқәа ирылацәажәан ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа ихантәаҩрала имҩаԥысыз аилацәажәараҿы. Уи ашҟа инаԥхьан аԥыза-министр ихаҭыԥуаа Џьансыхә Нанба, Роберт Киут, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа, афымцамч аминистр Баҭал Мышәба. Аилацәажәара аартуа атәыла ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ Рауль Лолуа иазгәеиҭеит мышқәак раԥхьа атәыла ахада имҩаԥигаз ашәарҭадаратә хеилак аҿы ус нагӡатәқәас иқәиргылаз. Уважаемые коллеги, друзья, вы знаете, что недавно состоялся Совет Безопасности. Президент проводил Совет Безопасности. Обсуждался вопрос нарушения нашей территории беспилотными летательными аппаратами. И вот в связи с этим президент поручил разработать комплекс мер для того, чтобы мы могли адекватно и правильно реагировать. Один из таких вот вопросов, который мы сейчас обсудим, это с Министерством по чрезвычайным ситуациям, это каким образом мы можем оповещать наше население об такой опасности. Вот, и какие объекты инфраструктуры мы должны в случае чего прикрывать, жизненно важные такие объекты инфраструктуры. Мы должны разработать комплекс мер для того, чтобы, ну, исходя из тех сил и средств, которые у нас есть, как мы можем на это влиять и каким образом мы можем реагировать. Проведем с вами мы сегодня анализ тех угроз. Хочется тоже сказать о том, что сейчас таких угроз у нас нет, но мы ко всему должны быть готовы. Вот это наша главная цель. Наше население должно знать, каким образом себя вести в случае такой опасности. Урыстәыла аиҳабыра рхада Михаил Мишустин инапы аҵаиҩит Аԥсни Урыстәылеи рҵарауаа рыҩаӡара азхаҵаразы аиқәшаҳаҭра. Иазгәаҭатәуп ари апроект шықәсык инеиҳаны Аԥсны анаукақәа ракадемиеи Урыстәылатәи рҩызцәеи дареи аус шадырулоз. Ари аиқәшаҳаҭра хаҳарас иалоу, насгьы иарбан лшарақәоу аԥсуа ҵарауаа рҿаԥхьа иаанартуа ахҳәаа азыҟаиҵеит Аԥсны анаукақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Абри адокумент архиаразы иара аиқәшаҳаҭра ахаҭа, иара маҷгьы ыҟам, иара ҵакыгьы убыс иҟоуп аҟынтәи. Аус адулара акыраамҭа ҳаҿын. Иара аинициативагьы, егьи аус анагӡарагьы зтәу Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиоуп. Абраҟа сара сыцхырааҩ ҳәа исымоу адәныҟатәи аусқәа рзы Тимур Зураб-иԥа Габичиа, иара убас ҳара ҳиурист Лана Буда-иԥҳа Цава, иара убас ара ҳакадемиа авице-президентцәа, убарҭ рҽеидкыланы шықәсык аҩныҵҟа уеимоу инеиҳаны аус адулара иаҿын. Даараӡа иҭабуп ҳәа расҳәоит абарҭ зыӡбахә сҳәаз ауаа, иара убас Урыстәыла аганахьала, абри анаука аминистр аганахьала, иара аминистр ихаҭа инеиркны, уи ихаҭыԥуаа, егьырҭ аусзуҩцәа акыр аџьабаа адырбалеит. Ари ҳара, ари аҵакы, аха аԥхьаӡа иргылан иуҳәозар, ҵакыс иамоу ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, ҳара ахақәиҭра ҳауаанӡа, аибашьра ашьҭахьынӡа ҳара Аԥсны адиссертациақәа рыхьчара мҩаԥаҳгаӡомызт, уҩыза алшарақәа ҳамаӡамызт, уҩыза азингьы ҳамамызт, алшарагьы ҳамамызт. Аха аибашьра ашьҭахь ҳара ҳхатәы ҳәынҭқарра ҳаныҟала, аҭҵаарадыррақәа ракадемиа анеиҿкааха, 1997 шықәса инаркны, абри адиссертациақәа рыхьчара рымҩаԥаҳгара ҳалагеит. Ҳара иҳамоу адокументқәа, уи даараӡа ирацәоуп урҭ адокументқәа, нас Урыстәыла адиссертациақәа рыхьчара азыҳәа иҟоу адокументқәа абарҭ зегь еидкыланы, ишԥасҳәари, еиҿамгыло иҟаҵаны, убас убарҭ зегьы азгәаҭаны иҟаҵоу документуп. Ҳара иаҳнаҭои абри адокумент? Ҳаҭҵаарадырра аҩаӡара ҳаранакуеит. Ҳара абри заҟа ҳнаҭо алшарақәа рыдагьы аҭакԥхықәрагь ҳнаҭоит ҳара. Избан акәзар, ҳара ҳнапы аҵаҩны ираҳҭо ҳҵарауаа аҿарацәа адиплом, иҿарацәоу, иҿарацәам зҳәаз еиԥш адиплом ираҳҭо, кандидат диссертациа, кандидат диплом, адоктор диплом, убри Урыстәыла даҽа документқәак аҭахымкәаны иазхарҵоит. Убыс еиԥш аҭагылазаашьа ҳауеит. Уи иаанаго иоуп ҳара ҳаҭҵаарадырра, аҭҵаарадырраҿ иҟаҳҵо ашьаҿақәа разхаҵараҿы абри даара шьаҿа дуны сахәаԥшуеит сара. Еиҭахгьы исҳәоит, даара џьабаа дбалоуп, аџьабаа дызбалаз иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ари ҳаҭҵаарадырраҿы, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аусураҿы, аԥсҭазаараҿы даҟьа ҿыцуп. Иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Урыстәыла атәылауаа ҩыџьа ҭахеит Аԥсны. Ԥхынгәымза 26 рзы Тҟәарчал араион Аҟармараа аҳабла 70 метра аҳаракыраҿынтә далҟьеит Москва инхоз 1979 шықәса рзы ииз Николаи Валери-иԥа Пронин. Уи аиҩхааҿынтә иҭыгаразы аусурақәа цон ҩаха ҩымш. Ԥхынгәымза 27 рзы Гәылрыԥшь араион Черниговка ақыҭан дыбӷалеит Мурманскынтә иааз Тихон Андреи-иԥа Катяшов. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы Аԥсны аминистрра ашьхаратә ҭыԥқәа ирҭаауа атуристцәа рахь аҳәара ҟанаҵоит, излауала ргәырҽанызаарц азы, ашәарҭадаратә ԥҟаррақәа ирықәныҟәаларазы. Аҟәа ақалақь Ахадара Чықәбар имҩаду аҿы акапиталтә усурақәа мҩаԥнагеит. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылагаанӡа аӡымҩангагақәа рҭагылазаашьа ҭырҵааит. Урҭ акырӡа излажәыз ала, зыԥшрак ҟамҵакәа иԥсахтәын. Убри аҟнытә амҩаду ахы инаркны аҵыхәанӡа аӡымҩангага ҿыцқәа шьҭаҵатәхеит. Ари амҩаду аҿы 850 метра акаҭран ықәҵоуп. Инеизакны аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирықәхарџьуп 19 миллион 500 нызқь мааҭ. Аҟәатәи абааҿы аусурақәа ирыцырҵоит ажәҩан аҵаҟа амузеи аԥҵаразы. Араҟа аекспозициақәа зонала ишоуп, урҭ еиуеиԥшым аҭоурыхтә епохақәа рныԥшуеит, антикатәи аамҭа инаркны иахьатәи амшқәа рҿынӡа. Абаа аҳҭнықалақь ҳаамҭазтәи акультуратә ԥсҭазаара аанарԥшуеит. Абри атәы аанацҳауеит акультура аминистрра. Аҟәатәи абаа адгьыл ҵакыраҿы амузеи аартра азгәаҭоуп ԥхынгәымза 30, 19 сааҭ рзы. Иахьа лыԥсы ҭаны бзиа илбоз, лхы зқәылҵоз лыуаажәлар дрывагылазҭгьы, 60 шықәса лхыҵраны дыҟан апоет, ажурналист Саида Делԥҳа. Алитература аганахьала илылаз абаҩхатәразы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа ланаршьахьеит. Саида лгәалашәара аҳаҭыр азы Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы лара илыхьӡ анҩылоу абаҟа амҵан Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла агәаларшәагатә хәылԥазы еиҿыркааит. Уи ашҟа инаԥхьаз арҿиаҩы лажәеинраалақәа ирыԥхьеит, жәахаала дыргәаладыршәеит. Аԥсни аԥсуареи лыхьчон ажәала, аԥсуара ныҟәылгон гәаҭала. Абас дыҟан зхы аасҭа зыԥсадгьыл бзиа избоз апоет, ажурналист Саида Делԥҳа. Ақалақь аԥшаҳәаҿы, амшын иахьазааигәоу, еиҳа иахьҭынчроу, ашәаԥыџьаԥ ахьырацәоу, апоет Саида Делԥҳа бзиа илбоз аҭыԥқәа иреиуан. Абрахь акәын лара лассы-лассы дахьааилоз лҩызцәа дрыцны. Иахьа ари аҭыԥ аҿы уи лгәалашәара аҳаҭыр азы ашәҟәы асахьа змоу агәаларшәагатә хаҳә шьҭоуп. Саида лгәалашәара амырӡразы Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ажәа ҟәандақәа лзыркит. Лара адунеи даҽакала дахәаԥшуан, аԥсҭазаара даҽакала дахәаԥшуан. Уи ажәытә-аҿатә ҳаԥсадгьыл зҭагылаз, иахнагахьаз абарҭқәа зегьы лара лыблала дахәаԥшуан. Лара дшазхәыцуаз ала акьыԥхь ахь ицәырылгон. Абраҟа шәара шәазхәыц, ԥшьцәаҳәа заҵәык аԥсабареи лареи ахьынӡеизааигәаз, аха насгьы лара лхатәы блала ишылбоз зегьы, ԥшьцәаҳәа заҵәык. Аҵлақәа ԥшшәыс ишәзынхазеи? Ажәҩан иагазар шәыԥшшәы. Иԥшшәыдоу шәа шәгәала зынхазеи? Шәа шәгәалоуп исныруа уажәы. Еснагь зхатәы дунеи иалаз, зхатәы гьама змаз апоет Саида Делԥҳа арҿиараҿы аӡәгьы диеиԥшымызт. Иуҳәар ҟалоит уи лпоезиа алкаан ҳәа. Лцәырҵра шанак иаҩызан, ахара дыԥшуан, иҟалараны иҟаз заа илдыруазшәа акәын лажәеинраалақәа рҿы аԥсра, аҭахара, аибашьра атема шаалырԥшуаз. Аусмҩаԥгатәаҿы иқәгылоз зегьы иазгәарҭон Саида еснагь дызхыццакуаз ҳәатәык шлымаз атәы. Аԥсынра зегьы-зегьы лара лнапы ианны, Аԥсынра зегьы дахӡыӡаауа аӡәы ихы ларҟәны игон акәымкәа, иқәыԥшны иџьаршьоит, илакәыршьо, абас илбарц лҭахын. Исгәалашәоит, Баҭал, иԥсаҭа бзиахааит, Баҭал Гәымба. Хәыҷык уи дуаҩ ҭынчын, ихы ларҟәшәа дгылан. Баҭал, уԥшы, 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 изакәу, иубома ари Аԥсынра закәу, иубома ари са сыԥсадгьыл ауп ҳәа, абри дыхҭалкит. Иара ыы иҳәо. Лара ихы шьҭыхны дыԥшыр лҭахуп. Иара нас дҭынчын, ус даҟан, дыздыруазшәа ыҟоуп ара. Ианимуз ихы днеины ихы шьҭыхны, аба уқәыԥш абрахь, абри Аԥсны зегь са сыԥсадгьыл ауп ҳәа абас илырбон. Убриаҟара бзиа илбаҵәҟьон, ари аныхьчатәха, ари аҩыза аԥшӡара, ари аҩыза аԥсадгьыл ҳәа илымаз ахьаны лхы дшамеигӡоз усгьы убартә иҟан. Саида Делԥҳа диит Тҟәарчал ақалақь аҿы. Ашкол дшалгаз, дҭалоит ҳмилаҭтә университет афилологиа ахырхарҭала. Анаҩс диасуеит Москватәи аҳәынҭқарратә университет ахь, ажурналистика афакультет алылхуеит. Аха ҩаԥхьа лыԥсадгьыл дазыхынҳәны Аԥснытәи ауниверситет далгоит. Москвантәи даныхынҳә, лара аусура ҳәа Дәрыԥшьҟа дрышьҭуеит. Уа дшыҟаз Гәдоуҭатәи агазеҭ «Аублаа» захьӡыз редакторс дарҭоит. Иара уи агазеҭ хацзыркыз дреиуан ларгьы. Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа абри агазеҭ аҿоуп иахьанылаз. Саида Делԥҳа, «Сара сыҟоуп, сыгәра жәгозар». Ара сыҟаӡам, сыҟаӡам, сыҟаӡам. Баша хьаала исыхьҵәыуоит аԥша. Баша хәыцрақәак рымаӡа сымардан. Уажә рылаӷырӡ схьысуеит еиҭа. Са сахьыҟоу аҵарақәа еицышәаҳәоит. Са сахьыҟоу ашьац иаҵәа шәҭуеит. Аҵых ацамҭаз ӡаӡақәак ӡыхьхьалоит. Бла иазгәамҭо шәҭы ссир пытуеит. Аибашьра ианалага Саида лықалақь гәакьа Тҟәарчал дыҟан. Еснагь зыԥсадгьыл абзиабара зцыз Саида Делԥҳа иаразнак илыӡбоит уи ахьчара лҽазылкырц. Убас аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрыцны аибашьра дцоит, амедицинатә цхыраара рылҭон ахәцәа. Маркәыла ақыҭан имҩаԥган ажәылара, уи иалахәын Саида дызлаз агәыԥгьы. Лара илымаз ахәрагьы дыннамкылауа, урҭ аибашьцәа дрыцны ԥхьаҟа дцоит. Абри ажәылараҿы Саида илықәшәеит дызгашаз ахы. Аԥсуа ҭыԥҳа иаалырԥшыз агәымшәареи афырхаҵареи рзы Леон иорден ланашьоуп. Иҟалап аԥсуа Лоркан, аԥсуа Баирон, аԥсуа поезиа агәҭылсара, аԥсуа ԥҳәыс илымгәаӷьыцыз, згәаӷьыз Нели Ҭарԥҳа лынахыс, лаахыс Саида лакәзар. Иҟалап, насыԥ змоу зегь рахьынтәи насыԥ змоу Саида дреиҳазар, избанзар, згәы иҭаз аҳәара иахьымӡаз, аха иахьӡаз, иагьзылшаз, аԥсадгьыл абзиабара закәу ҳзырбаҵәҟьаз. Ас еиԥш аԥсҭазаара зегьы ҳқәашьӡам сара хаҭала. Иҳәатәугьы, иутәугьы зегьы дрыхьӡеит. Шьоук шәышықәса инеиргьы абриаҟара ихьӡаӡом. Аамҭа кьаҿны илыман, аха лара убри аҩыза амч Анцәа имч лылан лара илыӡгоз, есымша дыццакуан Саида. Дыццакуан, аԥсҭазаара дахыццакуан, ацәажәара, аибабара, абри лызхара, нас лыдгьыл ахьылымбоз лдыруашәа, убри дахыццакуан агәхьаагара. Аха, аиашазы, лара данцәажәозгьы, илышьҭоу уаҩы изымдыруа, иҟалаша лдыруан Саида. Абри лышәҟәқәа зегьы арыцҳара ду иааскьоз лнырхьан. Аиаша азыҳәан, Саида лажәеинраалақәа раԥхьаӡа санрыԥхьа, раԥхьатәи ацәаҳәа инаркны аҵыхәтәанынӡа ахьаа, иузышьҭымхуа ахьаа, алаӷырӡ, агәырҩа, аиҭагәырҩа, агәынамӡара. Убас еиԥш исызцәырҵуан ес уажәы-уажәы азҵаара, абас иқәыԥшӡаз, зынӡа иқәыԥшӡаз аҭыԥҳа илызҭеи илызцәырызгеи абриаҟара ахьаа ҳәа. Ашьҭахьоуп сара ианеилыскаа саназхәыц, Саида зегьы дҳаиԥшӡамызт. Саида цәаныррала аԥхьаҟа иҟалаша здыруаз аӡә лоуп ҳәа лзуҳәар ҟалоит. Уи дырҵабыргуеит лажәеинраалақәа. Лажәеинраалақәа, сгәанала, уи аиҭаҳәара азыҳәан ишаӡам, иҩӡам. Урҭ лҩит удырхәыцырц, угәы уҭахәыцырц, ухы уазхәыцырц. Саида Делԥҳа дышқәыԥшӡаз дымҩасит илҭахыз зегь ҳәаны. Лажәеинраалақәа реизгақәа хԥа акьыԥхь рбахьеит. Аԥхьаҟагьы азырхиара иаҿуп. Лара наунагӡа дқәыԥшны даанхеит дыздыруаз зегьы рзы. Аха лыԥсҭазаара кьаҿ иалагӡаны илылшеит зегь иреиҳаз, инлыжьит ԥсра зқәым ажәа. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла ахархәара змам ахсаалагақәа Visa, иара убасгьы MasterCard аџьармыкьа ахьаанрыжьыз иахҟьаны, ахсаалагақәа рҟынтә аԥара аҭгара уадаҩхо иалагеит. Аԥсны акәзар, уигьы анырра анаҭеит. Иахьа Visa, MasterCard рыхсаалагақәа рыла аалыҵқәа аԥара рыхшәаара алшоит, аха анапынҵа абанкоматқәа рҿы аиура алшаӡом абанкқәа ирыдҵаалаанӡа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. 2011 шықәса рзы ҳреспубликаҿы иалагалан аԥаратә шәаратә система ахсаалагақәа, жәаҳәарада, уи ауааԥсыра рус арманшәаларазы иазыӡбан. Иахьа уажәраанӡагьы еиԥҟьарада аус ауеит. Аха иҟоуп Урыстәылатәи абанкқәа рыхсаалагақәа ара аҭыԥаны аус анрымуа. Аха ус еиԥш иҟоу ахҭысқәа анцәырҵуа аамҭазы абанкқәа рахь иааины рԥара алыргар рылшоит. Аха абанк аусзуҩцәа излаҳарҳәо ала, иаҳа еиӷьуп ахархәара азырулар, ахсаалагақәа Мир ҳәа изышьҭоу. Иахьатәи аамҭазы ҳреспубликаҿы аус руеит 4000 терминал инарзынаԥшуа, иҟоуп 200 банкомат. Аԥсны иаҭаауа асасцәеи иара убасгьы ҳтәыла ауааԥсыреи рзы иманшәалоуп ахсаалагақәа. Напынҵала аԥара анырҭаху абанкомат аҿы иамырхуеит, аха аҵыхәтәантәи аамҭазы Visa иара убасгьы MasterCard рыхсаалагақәа рҟынтәи аԥара амхра уадаҩхеит, еиҳаракгьы уи ахҟьоит Урыстәыла аԥарашәаратә система аусура иахьаҟәыҵыз, рҳәоит Амилаҭтә банк аусзуҩцәа. Дара ражәақәа Лажәақәа рыла, иахьазы урҭ ахсаалагақәа рҟынтә аԥара амхра зҭаххо абанк иадымҵаалакәа напынҵала аҟәрышь роуӡом. Аԥарашәаратә система, Visa, MasterCard акраамҭа аус ауан иахьабалак, аха аҭагылазаашьа убас иҟоуп. Аусура инаҟәыҵ, Аԥсны Республика анырра анаҭеит. Иахьатәи аамҭазы абанкоматқәа рҟынтәи Visa, MasterCard ала аԥара аҭыгара алшара иҟаӡам. Иахьатәиала аҭагылазаашьа ус иҟоуп, Аԥсны атерриториа абанкоматқәа рҿы рҟынтәи аԥара аҭыгара Visa, MasterCard системақәа ухы иаурхәаны аҭагылазаашьа иҟаӡам. Аха ахәаахәҭратә система аҟынтәи акартақәа рыла ахәара алшара рымоуп. Иахьазы абанк аусзуҩцәа аԥшьгара ҟарҵоит ауааԥсыра ахсаалагақәа Мир рхы иадырхәаларазы. Аԥсны аус ауеит асистема Мир ҳәа захьӡу, ауаажәлар зыԥсы зшьо Аԥсынра иаауо. Аԥарашәаратә система Мир рхы иадырхәар ҟалоит. Иахьабалакгьы атерминалқәа ахьгылоу, дара рхахәҭра алшара рымоуп. Ҳара абанк аусуцәа абжьгара ҟаҳҵоит, ауаажәлар Аԥсны иаауо аԥсшьара рхы иадырхәарц асистема, аԥарашәаратә система Мир. Абасала, маҷ-маҷ ахсаалагақәа Visa, MasterCard рҟынтәи жәларбжьаратәи ахсаалага Мир ахь аиасра ҳабжьаргоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи аидгыла «Алашареи» адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресси есышықәса имҩаԥыргоит абаза хәмаррақәа. Имҩаԥысуеит иара Ҟарачы-Черқьесҭтәыла сынтәа, уи 10-тәи хәмарроуп. Еснагь еиԥш, уажәгьы урҭ рхы рыладырхәт Аԥснытәи аделегациа. Иара аилазаараҟны иҟоуп еиуеиԥшым аспорт хырхарҭақәа знапы рылаку аԥсуа спортсменцәа, аԥсуа-абаза конгресс аусзуҩцәа, аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа, Аԥсны аҳәынҭқарра спорттә еилакы, иара убас ауаажәларратәи аҳәынҭқарратәи усзуҩцәа. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс еиҿнакаауа аԥсуа-абаза хәмаррақәа ирылахәыз аулқәа рҟынтәи аспортсменцәа еиуеиԥшым ахәмаррақәа нарыгӡеит. Сынтәа ахәмаррақәа аул Красный Восток захьӡу аҟны еиҿкаан. Аԥснынтәи аспортсменцәа шамахамзар ахәмарра хкқәа зегь ирылахәын. Ара ашьапылампыл ыҟоуп, аволейбол ыҟоуп, ахаҳә аршәра, армрестлинг, уи адагьы ахысра, шәақьла абри ахьӡы, атировушка ҳәа захьӡу, ахыци ахәампали ала ахысра, аҩра, аԥара, нас еиуеиԥшым абарҭ аспорт хкқәа ыҟоуп, зехьынџьара ҳхы алаҳархәуеит, абыржәы сышьҭахьҵәҟьа волейбол ахәмарра иаҿуп ҳаӡӷабцәа. Сыздырам, ҳамч ҭоуп, ҳгәалаҟазаара бзиоуп. Аԥснынтәи аспортсменцәа рхыԥхьаӡара наӡон 40-ҩык рҟынӡа. Агәацԥыҳәара ду рыман рхырҿқәа рхаччо, амч алша амаана уҳәа аспорт азнеишьа ҷыдақәа аарԥшуа, рус хацдыркит. Зегь реиҵкьыс ихадоу ари абаза хәмаррақәа рҿы уи аибабароуп, аишьцәа, аиҳәшьцәа, аиҳабацәа, аиҵбацәа реибабара. Абас аспорт аҩбатәи аганахь иоугароит, избанзар абра 2000 уаак рыцкьыс еиҳаны ауаа ыҟоуп. Зегьы аспорт хкқәа инеины ирыхәаԥшуеит, аха нас еидтәаланы акрырфоит, акарпыжәк рфоит, аӡы хаа акыр жәуеит, еицәажәоит, еибадыруеит. Уи даараӡа ҵак ду змоу усуп ҳара ҳзыҳәан. Аҭыԥҳацәа рыла иеиҿкаау анапылампыласцәа Аҟәа ақалақь иеизго агәыԥ иалахәу аспортсменцәа изныкымкәа абаза хәмаррақәа рхы рыладырхәхьеит. Я уже приезжаю сюда четвёртый год. Вообще потрясающе всё, каждый год всё интересно, всё хорошо. Каждый год мы выигрываем. Не буду хвастаться, но так и звучит. Просто солнце мешает, но мы справляемся. Анапылампыласцәа алҵшәа бзиақәа раарԥшра рылдыршеит аԥхьатәи аиԥыларақәа рҟны, убри иабзоураны афинал ашҟа ацәырҵра иаԥсахеит. Нас семь человек, мы все почти из Гудауты, одна команда дружная. Каждый год приезжаем сюда одной и той же командой. Спорт, во-первых, это хорошо для здоровья, это во-первых. Во-вторых, это дружба. Мы уже сколько лет дружим, сколько лет мы вместе. Это нас держит вместе. Аҭыԥҳацәагь арԥарцәагь ахыци ахәымпали рыла ахысра рзеиԥшын. Ари ижәытәӡатәиу аԥсуааи абаза жәлари рзы акрызҵазкуа акакәны иԥхьаӡоуп. Аамҭақәак рзы хыхьчагас, иара убас шәарыцага бџьарс рхы иадырхәон. Уажә уи еиҳа еиӷьны иалахысуа ҳәа аицлабра мҩаԥыргоит. Конкретно в моём виде спорта принимает участие 11 аулов. 11 парней и 11 девчат, которые стреляют в составе команды. Парни стреляют отдельно, девушки отдельно, потом их результат суммируется, и команда получает какое-то место. Ари аспорт хкашәарҭара зцу акы акәны иԥхьаӡоуп, убри аҟынтәи агәҽанызаара аҭахуп. Амҩаԥгаҩцәа ахылаԥшра бзиа арҭоит, ахысра иамоу ихымԥадатәиу аԥҟарақәа урзааҭгылозар, аҭыԥҳацәа иахьынтәихысуа аҭыԥи ацәҟьеи 18 шьаҿа рыбжьоуп, арԥарцәа урҭ раасҭа хә-шьаҿак еиҳаны ихысуеит, агәҭа иҭазыршәуа еиҳау акәаталақәа еизигоит. Самое главное в стрельбе из лука — это первое, зрелищность. И чтобы эта зрелищность не пострадала, в первую очередь мы следим за безопасностью. Никто не должен находиться в зоне стрельбы. То есть у нас рубеж, где стреляет человек, дальше может находиться никто, только судья за щитом. Иааидкыланы ахыци ахәымпали рыла ахысра иалахәын 30-ҩык, убарҭ дыруаӡәкуп Аԥснынтәи ахысыҩ қәыԥш Владислав Жьиба. Иара Аԥсны аҩныҵҟа изныкымкәа аицлабрақәа ихы рылаирхәхьеит, аихьӡара бзиақәагь ааирԥшхьеит. Заинтересовался стрельбой из лука около 27 лет, вот, когда мне было. И занимаюсь уже профессионально около 2 лет подряд. Сюда приезжаю тоже 2 года подряд. Ахәмаррақәа ахьымҩаԥысуа хаҭала урҭ рцашьа, аиҿкаашьа зеиԥшроу уҳәа рбаразы амш ныҳәак аҳасабала издызкыло, зааԥсара аду Жәларбжьаратәи аидгыла «Алашара» аԥҵаҩы, Адунеизактәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Хабал-иԥа Егзек ицәажәараҟны дазааҭгылеит аконгресс ахықәкы анагӡара ишаҿу, маҷ-маҷ алыҵшәа бзиақәа шаанашьҭуа. Сегодня у нас уже 10-е абазинские игры, игры народа Абаза, если вот правильно говорить, чтобы понимания не было, что это и абхазские игры, и абазинские игры, игры народа Абаза. Вот участвуют наши абхазские братья и сестры, что нас очень сильно радует. Аспорт ахырхарҭа аганахьала ҳаамҭазы амҽхак акырӡа иҭбаауп аконгресс иҟанаҵо ацхыраара. Ахантәаҩы иажәақәа рыла, уи аԥхьаҟагь аусқәа азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Аспорт инапы алакызароуп дарбанзаалак ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа, иҳәоит Муса Хабал-иԥа. В целом это праздник единства, любви и взаимного уважения. Это возможность общаться, возможность видеться, возможность подводить итоги, насколько здорово ребята тренировались, готовились в течение года. Поэтому это такое хорошее, очень яркое, большое событие. Ашора, амра, аҭакар иааузымчҳаратә имчын аҳауа, аха аспортсменцәа рхықәкы иацәхьаҵуамызт. Зегь агәалаҟазаара бзиа рыман, араҟа аԥхьахә ҭыԥ акәын ихадаз ҳәарада, аха ҳашьцәа абазақәа ртәылаҿ аҟазаара аҵак ду аман Аԥснынтәи аспортсменцәа рзы. Раԥхьаӡа исҳәар исҭаху, иҭабуп ҳәа ауп абри аҩыза еиҿызкааз, ари зегьы аибабароуп, анкьа еиԥш иахьагьы аҵкны, жәларыкны ҳаивагылоуп, ари даараӡа акрызҵазкуа усуп ҳәа сгәы иаанагалоит. Сара иахьа раԥхьаӡа, абри ашықәсазы раԥхьаӡатәны сааит, ашьапылампыл асразы акәын ҳзааз, хәыҷык иҳақәымҿиеит, аха ҳашьцәа иҳацысуазгьы аиндаҭлара ирԥшӡаны иаадырԥшит, даараӡа иҭабуп ҳәа урҭгьы расҳәоит. Абаза хәмаррақәа хаҭалатәи раартра иалахәын Ҟарачы-Черкесск акультура аминистрра, Адунеизактәи аԥсуа-абаза конгресс аилазаара, ауаажәларратә усзуҩцәа уҳәа аӡәырҩы. Аартраҿ раԥхьаӡа ажәа иҭан Адунеизактәи аԥсуа-абаза конгресс анапхгаҩы Муса Егзакь. Срикәа, сашәақәа, сахьшәақәа, иахьа ижабахауата абаза хәмарра ари ҳгәырӷьауа ҳазнаккит. Аиааира ду ҳамап. Сқәыш шьарда, рыҵа-рыҵа ҳшьардахауа, рыҵа-рыҵа ҳԥшӡахауа, ари аиԥш дунеи ҳрыԥшӡеит. Ари иаԥшу шәабж гәыла снашәаиҳәаҳәит, Аллаҳ шәзыразхеит зымҩаӡугьы ара ус иааҵагылуа. Аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак ахьӡала иҟаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит Басҭаҟәа Агрба. Ҳаҭыр зқәу Муса Ҳабал-иԥа, жәытәнатә аахыс абаза жәлар рыхәмаррақәа ҳажәлар рыхьӡареи рдоуҳатә беиареи гәаҵәс ирымоуп. Арԥарцәеи аҭыԥҳацәеи аицлабра аҳәаақәа ирҭагӡаны рхы ԥыршәоит рыӷәӷәареи реилҟьареи рыбаҩрҵәыратә аганахьала. Аҭоурых хҭысқәа шаҳаҭра руеит хылҵшьҭрақәа наџьнатә аахыс ршьа-рда ишалоу ахьамҵра, ахаҵара, ахачҳара. Ас еиԥш ажәытәцәа зыҟәну аспорт хәмаррақәа, хымԥада, урҭ шаҳаҭра рызнауеит. Аартраҿ еиҿкаан аныҳәатә гәалаҟазаара еиҳагьы ишьҭызхуаз аконцерт. Анаҩс иааит аамҭа ахәаԥшцәа реиҳараҩык ззыԥшыз, амч ӷәӷәа зҭаху, ихьанҭоу, зегьы рзы рымч зқәымхо аицлабра. Уи иашахахара ауп, аулқәа рҟынтәи еиндаҭлон фҩык злахәу агәыԥқәа. Урҭ шымҩаԥысуа уажә ижәбар шәылшоит. Иааидкылан абаза хәмаррақәа рылҵшәақәа ртәы уҳәозар, актәи аҭыԥ ааныркылеит аул Инџьгьынџькәын аспортсменцәа. Аԥснынтәи анапылампыл иасуаз аҭыԥҳацәа ргәыԥ актәи аҭыԥ ргеит, махәҿала аисараз аҩбатәи аҭыԥ. Алхас Ԥсардиа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аҩаша аԥхынгәы 29 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ишоурахоит. Уахынла 22-27, аҽынла 32-37 градус ҟалоит, амшын аӡы аҟәандара 28 градус ыҟоуп. Аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.